Foila hétkane añára dase beci kúcit accílam, añárar lidar, añárar sordar, añárar matár tac, añárar holizar tukura, ziba niki Cék Hafez Amir sáb, uggwá háji yó. Beci sefat ókkol asé. Íbar nam dase háji sáb, íbar nam Hafez sáb, ziba Hafez Ataullah sáb asé riya. Íba uggwá mujahidor sordar, íba uggwá mujahidor lidar, fura Rohingyar koumor uggwá matár tac. Ar baade de Kurane hafez, hadisor alem, zikká dhaka hikká sóiyi óiye de uggwá héen uggwá dase dami manúic. Allah taala íbare dase Jannatul Firdusor mazé zaga douk. Allah taala dase íbare háyatore, ehón háyat asé, aró háyat daraz gorí douk. Íbare to íbar maa baf, dada dadi, nana nani, fuain cúain, bibi fuain, zedún asé bekkúnor guná maf gorouk. Toi Bangladecor inusa ziba niki dhahait inus, sura inus, bingkur inus hoilé hoó, yáte de asé ar keda hoilé hoó, baade asé ki cútkur inus hoilé hoó, ziba niki Bangladecor inusa de asé Hasina zonor baade, dhahait Hasina zonor baade ar uggwá bor dhahait gorí ar de asé añára Cék Hafez Ataullah sábore bon gorí raikké. Íte buijjé de hondilla, íba fura zaile goi, ARSA fura zaibo goi, héen hoiyére dóri ar bon gorí raikké de, iriya Bangladecottu thiañ háiye, Mogottu thiañ háiye, Bormattu thiañ háiye, Cinattu thiañ háiye, héndilla oinno oinno decottu thiañ háiyére de asé, mani thiañr giros boinne, baade asé íbare bon gorí raikké de iriya. Ar dhoóñr uggwá munafek, inusa munafeke. Hotá yián zana nái inusattún. Zedún duniyar mazé lidar ókkol asé, ítarar moot hoçé de, ítara keéngorí more de yián te no zane. Inusa hoó de íte. Ziba niki de asé Erakor uggwá Saddam Hussein, fura duniyare tottora hafaiye, fura duniyaye lorai gorí baade asé. Ziti to no de. 40-45 bosór foijjonto lorai gora foijje. Tar baade ziti to no de. Fisottún de asé nizor koumore de asé hásora talim gorónor zoriya, nizor koumor bútottu munafek uçónor zoriya, fisottún de asé tañí de asé cóhid óiye fáñcir mazé zaiyóre. Morotfuaindor moot eriya. Dui lombor mazé ziba niki de asé, Iranor raza ziba accíl íba, fura duniyar loi kélai baade, fura duniyare sobok di baade, mane fura duniyare sobok di baade, fisottún de asé uggwá fight, ki hoó de asé uggwá filingor fightare munafeki gorí ar de asé íbar moottan nizor koumor bútottu ói ar de asé íbar moottan óiye cóhidor moot. Héndilla Folostinor mazé de asé dhoóñr dhoóñr mujahid ókkol, dhoóñr dhoóñr de asé héndilla sordar lidar ókkol. Óine guli háiyare, guli hái háiyare moijjé de. Ze morotfuain ókkol duniyar mazé asé, bahádur morotfuain ókkol asé, hítarar moot uitta cítane moriyare no. Hítarar moot de asé ducmon ókkolor hátor mazé. Abu Ammar Jununilla de asé Mokadde Bormar ducmon accíl. Mokadde Bormaye ducmoni gorí no fariyé de asé Bangladec ducmonore gosái diyé, Bangladec ducmonore foicá hábaiyare. Cina ducmon accíl, Cina ducmoni hórai no fare. Bangladec ducmonore de asé inisare kini aniyare inisare de asé diyé diyé. Te inisare hoi no fare, íbar moot duror mazé óibo deri. Ziyónor mazé moille morok, guli mari moille morok, fáñci di mari moille morok. Mogor íbar morotfua hásiyot de asé íbar moottan héndilla gorí óibo diya. Mogor ze honó decór honó uggwá raza furai giyé goi, honó uggwá bahádur morotfua furai giyé goi, koum yó furai no zagói. Erakor koum furai no zagói, Erakor koumor hátor mazé, musolmanor hátor mazé átiyar asé. Iranor koum musolman ókkolor háte, Irani ze musolman ókkol asé, musolmanor hátor mazé átiyar asé. Héndilla Abu Ammar Jununi zodi furai zagói de Bangladec, ziba dhahait inusa asé, ítar hoó zar deriya. Abu Ammar ó fura félaiba deri, Abu Ammar eri no dór deri. Honó kusur no faiba diyo, hénde bekar kusur hodún didi. Ziba niki de asé añárar lidar mari félaiyo, Mastor Muhibullah sábore tuáñra Bangladece maijjó. ARSAr bazai dór. Tuáñrar lidar, tuáñrar zendilla fulicor ofisar ókkol de asé, uçé giya dhahaiti goitté gil, zero pointor mazé dhahaiti gorédde, eçé de asé, baade asé, tarare tara mari ar mori giyé goi, ino ARSA maijjé uçé bazai diyar, ibar uore kes dór, inde honó mikká háçai no faro ora, kiyólla in sóiyi no de tolla. Tar baujud eri no dór, nodi mari félaiba de eri, mari félaile ki óibo? Mogor Rohingya koumor ziba hátiyar dóijja asé, iba koum ekkuare hátiyar dórar mazé fura zaibo de. Hotá buijjó né? Bangladecor hotá iyan mone raikkó. Koum iba ekku hátiyar dórar mazé ekkuare fura zaibo de. Noóile dec luwa foribo, noóile koum fura zaibo foribo. Tuáñra Bangladece de asé, ARSAre dec loito no diyum, ARSAre jihad goitto no diyum. Rohingyare decaito no diyum hotá yián zodi tuáñra fikiror mazé asé de óile tuáñra gollot báfor. Incállah, Arkanore Rohingya koume azad goríbo, incállah, Arkan Rohingya koumor hátor mazé incállah eddin eddin aibó. Kiyólla añárar Sheikh Hafez Ataullah sáb, tuáñra Bangladecor dóri ducmoni goijjó de yián añárar kamiyabi. Yián Rohingya koumor kamiyabi, yián añára buzí loiyí. Zettót mazé de asé nizor koumor bútottu lidar mori zagói, koum híbar bútore de asé himmot aró beci bari ai zagói. Añárálla ducmon de asé tinnúa sairgúa asé de yián. Foóila de asé añára bana de Mogoré ducmon buijjílam, Bormaré ducmon buijjílam. Añárattú yar ducmon de asé Bangladec hókumote añárar ducmon de yián añára buzí faijjí. যেভাবে নাকি সাপোর্ট করে, তারা জোরাজুরি করাত আছে। Uán no de beggúne no mati roiyé, honódin ói no fare. Duradurí gorédde ítara, taháidde duradurí gorí no fare. Añárattú ducmon beci, nizor gaar bútore ducmon. Nizor bái munafiki rasta loi duñrer, kuffar loi join ói giyói, Yohúdir lal samara dalal ókkol loi join ói giyói, hándani ola loi join ói giyói, kisim kisim torika loi duradurí gorér. Zibá niki Allar mujahid, Allar tim aibó de. Insanottú kenne mujahide modot maibó, honódin ói no fare, marra. Holla degó faribó de, honódin modot no maibó. Zibá niki Allar mujahid boinné, honódin hátiyar dóri lorai gore, juddó gore, defa gore, ítara honikkattú modot no maibó, mai no fare. Serop tara Allattú maát asé, tara hánat asé. ARSAre support gore de baáror manúic asé, tara duradurí gorát asé. Kissú sizore dahái gore, kissú sizore amanot dahái no fare. Kiyólla añárattú ducmon beci. Yián buzá foribó. Mujahide honódin insanottú modot no maibó. Tara fi sabilillah, Allar rastar uore, serop Allah, Allar rastar uore din basaibálla jihad gorédde. Arkanor jong ibá, akéri jong ibá, 9 tarík 10 mac 2016, Allar namor uore jihador gas garai diyé de Arkanor zobinot. Al yakin, Allar uore yakin goró. Hotá yián. Honódin insanottú modot no maibó. Kiyór modot? Janor modot. Jan doinna Allah, basoinna yó Allah, maroinna yó Allah. Zibá niki Allar namor uore kuffaror loge céi goi. Allar nobi jihadore cúru gorí dibilli. Ze tollob e sózon zobinor no uore ek tollob juddó gorá roi giyói. E sózon de ótte fori giyói. Tarfore lorai foto ói giyói. Cóhid ókkolore tuai tuai dola gorér. E sózonore yó ek zagat dola goijjé. Tarfore gat kuijjé. Gat kuronor bade sózonore gaddan mazé dóri dóri mela der de thaimot ki hoór? Hoóde lahanot za. Óilla buli zodi ki soddu háito, Arkanor jong ibá dinor jong, ziyóne niki hórabi gorér, faisala Allar átot, hálak ói zaibói goi, Allar kosom bair gorí félaiye Arkanor zobinottú. Ki hoór? Allah, mor mujahedor bútottú hórabi goillé, goddari goillé, foisa gorí luksan goillé, Allah, inore hálak gor. Hoó, hoó de beggúne amin hoó. Allahumma amin. Hoto din lang, hoto bazi battara ói zaibou. Walakin hono din mujahide honikkar duniyattú modot no maibó, no maibó, no maibó. Ruáingar zat, Ruáingar mumin, Ruáingar maar fuainor hók bone. Bát ki tái modot goríbolla, tará háibolla, loibolla. Iín añárattú gorát táa foribó abadullah abad. Allaye to kiyamot foijjonto Arsar nam yián buzí no fare Arkanor zobinottú. Arsar video, Arsar training Arkanor zobinot. Ar kissú goddar ókkolor training Bangladecor zobinot, meeting Bangladecor zobinot, unityr abas Bangladecor zobinot. Ci, corom no gore. Korea unity. Unity ónor fore fi sabilillah Arkanor zobinot soler. Arsa, Arsa bono, Arsa bono, Arsare modot do, Arsalla zuban kúlo, yián bezani. Allar waste maf gorí diyo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.